Umva ukuri, ntukabe umugore mubi, haranira kuba umugore mwiza. Mu buzima bwa minsi yose, iyo haba hariho ikintu ciza, haba hariho n'ikintu kibi. Iminsi yose mu mibereho yawe uze wame uharanira kuba umuntu mwiza. Umva ukuri, ntukabe umugore mubi. Nk'uko dusoma muri Bibiliya, dusomye mu gitabo c'Abami ba mbere, igice ca 21 kuva ku murongo wa mbere, turahabona inkuru y'uruzabibu rwa Naboti. Naboti yari umuntu asanzwe, mugabo yari afise uruzabibu. Umwami araruraba, ararukunda, yumva ashaka yuko aho hantu hari uruzabibu yoharima imboga. Ayegera Naboti. Amaze kwegera Naboti, Naboti amubwira yuko umwami yegera Naboti, amubwira yuko akeneye rurya ruzabibu rwiwe, yuko yorumuha, soit akamuha urundi rwiza rurushirijeho, canke akamuha amahera ajanye nago. Ariko Naboti amaze kuvyumva yaravyanse, kuko rwari uruzabibu rw'igisekuruza ciwe. Yumva ari ikintu c'agaciro kuri we, akumva umengo ntago yoguza n'ikindi kintu na kimwe, nubwo coba ikintu gifise agaciro. Nuko umwami amaze gutaha, ashitse muhira, yari afise umugore, ariko uwo mugore wiwe ntiyari umugore mwiza, yari umugore mubi. Amaze kumubona, umwami aza muhira ngo aza yijiriwe, aza ashavuye, aza ababaye, ndetse ngo yanka no gufungura. Umugore we aramwegera, amubaza ati: "Niki cakubabaje?" Umwami amubwira ati ngo ni uruzabibu rwa Naboti. Amubwira ivyo baganiriye na Naboti, amubwira yuko yasavye Naboti urwo ruzabibu kugira ngo yikoreremwo imirimo yiwe, Naboti ararumwima. Umugore hakumubwira ati kumwegera ngo amwumvirize, amuremeshe, canke amwerekeze ikindi kintu, amwereke n'ahandi hantu, kuko bari bafise amatongo menshi, amwereke n'ahandi hantu yorima izo mboga ziwe kandi zikagenda neza, ahubwo amutera akanyarigabo, amubwira ati: "None ibintu biri hano byose si ivyawe? Nturi umwami?" Ati: "We niwicare, niwifungurire, wimererwe neza, hanyuma ejo urwo ruzabibu nzorugira nte? Nzorukuzanira." Ariko uyo mugore, kuko yari mubi, yari umugore mubi vy'ukuri, kuko yari mubi, ntiyari gushobora kugenda guhinduza Naboti, cyangwa kubera yari umugore ntiyari gushobora kugenda guhinduza Naboti i décision yari yamaze gufata. Oya, ahubwo ico yakoze, urwo ruzabibu vy'ukuri yararuzaniye umugabo wiwe, ararumuha, ariko ntiyarumuhaye mu nzira nziza. Vyaciye mu nzira mbi, mu nzira z'ububeshi, bica mu nzira z'ubwicanyi. Babanje kwanza kubeshera Naboti ivyo atakoze, baramwica, bamwicisha amabuye, ndetse kugira ngo rwa ruzabibu ruze rusubire rugirene rwegukire umwami. Uyo mugore ntiyari umugore mwiza, kuko iyo ari umugore mwiza yari kwereka ingene umugabo wiwe ashobora kuzorima izo mboga ziwe, mugabo ahandi hantu, canke abicishije ukundi kure mu bindi biyago, ariko ntiyari gucisha mu vyaha. Umva ukuri, ntukabe umugore mubi. None ngibi ibiranga umugore mubi. Umugore mubi amera gute? Umugore mubi yanka gusangira ingorane n'umugabo wiwe. Umugore mubi ntibahuza ibitekerezo n'umugabo wiwe. Umugabo we avuze ati: "Buriya kino kintu twokora kino gihe ngo twiteze imbere," ahubwo umugore we azana ikindi. Yamubwira ati: "Reka tworore ngo dushobore kwiteza imbere," umugore akamubwira ati: "Oya, ahubwo reka turime, ibyo korora reka tuvyihoze." No kuvuga ntiyumvirize umugabo wiwe kugira ngo bashobore guhuza ibitekerezo. Umugore mubi yamaze anyuranyije iminsi yose n'umugabo wiwe. Uwo mugore mubi ni umugore w'umubeshi. Uwo mugore ntigera abwiza ukuri umugabo wiwe n'umunsi n'umwe. Uwo mugore mubi rero abaho imibereho itagira intego, nta migambi agira, ahubwo n'imigambi umugabo wiwe azanye ayishiramwo ibibi. Iyo migambi ntizokigere ibashikana na hamwe. Uyo mugore mubi yikubira inyungu, ntazi ivyo umugabo wiwe akunda, ntamenya ivyo umugabo wiwe akunda, nta n'ivyo anakora. Ni mu gihe babizi, ni ukuvuga ntavyo akora. Ntamenya ngo umugabo wanje akunda iki, umugabo wanje akunda kunywa amazi mu gatondo, umugabo wanje mw'ijoro akunda kurya ivyamwa. Oya, ahubwo niyo abimenye, bishitse akabimenya, ntavyitaho. Niba ari ico kintu ko umugabo agikunda, ahubwo aca yizanira ivy'iwiwe. Umva ukuri, ntukabe umugore mubi. Uyo mugore araharara, aza kubaka umengo ni umugore akeneye kubaka vy'ukuri, ariko yamara gushika mu rugo agaharara umugabo à un certain temps, ku rugero kanaka, umugabo wiwe akamuharuruka. Amaze kumuharuruka, akama yicara amucurira intimba, akamwima ivyo afitiye uburenganzira, nk'imibonano mpuzabitsina agakunda kuyimwima. Namba bahora babikora ata kibazo, ariko ugatangura gushirako iki ama limites, tuzoba tubikora igihe bagatangura kugira iki batavyumvikanye. Uwo mugore vy'ukuri si umugore mwiza. Ngo umugore mubi yigira umugabo mu rugo. Umugabo wiwe ntategeka ngo yumve, ahubwo umugabo iyo avuze, wewe yumvira ibindi. Iyo avuze bigaca hano, bigaserukira hariya anye, wewe agashaka gushirako amategeko y'iki y'urugo, kandi amategeko yo mu rugo vy'ukuri ashirwako n'iki? N'umugabo. Uyo mugore rero ameze gutyo. Atumvira umugabo, yamahanganye nawe, by'ukuri uyo mugore si umugore mwiza. Umugore mubi ni umugore asesagura ibyo umugabo yarondeye, ntabyo arondera kandi aranabisesagura, n'ibyo agize ngo ararondera avuga ati ngo ni ibyiwe, ntamenya yuko ari iby'urugo rwose. By'ukuri uyo mugore ni umugore mubi. Umva ukuri, ntukabe umugore mubi.